Mes chers compatriotes, bonjour. Mo pe fer sa video la zordi an se ki konsern sa 1800 dimoun ki pe perdi travay dan bann minisipalite, dan bann district council, partou atraver lil. Se enn sitiasion extreman inzis. E avan ki mo explik ou dan sa bann ka la ki ena e ki nou pe trouve, mo anvi fer enn istorik pou explik ou ki'nn arive apre sink eleksion zeneral dan Moris, 2005, 2010, 2014, 2019 e la mintnan 2024. Premierman, mes chers compatriotes, ou pou rapel ki an 2005, se te le gouvernman MMM, MSM ki ti o pouvwar avan, zot perdi eleksion, zot ranplase par le gouvernman Travayis. E kan gouvernman Travayis vini, li vinn avek enn operasion, ti apel sa, lagazet mete operasion Lev Pake Ale. E plizier dimoun perdi zot travay akoz zot ti rekrite par lansien rezim. Ikonpri enn dimoun ki zordi minis dan gouvernman la, Jyoti Jeetun, ki ti perdi so travay operasion Lev Pake Ale dan SIT, li'nn al lager lakour ziska Konsey Prive Larenn Langleter sa lepok la, li gagn so case, e la zordi, li ansam dan gouvernman la, li dan sa gouvernman Lalians Sanzman la. Zis pou montre ou kouma sistem la opere. Nou ariv an 2010, se Lalians Ble Blan Rouz ki gagn gouvernman. Savedir MSM ek Travayis ansam. E avan, bann rekritman ti fer avan 2010 par gouvernman Travayis, kan MSM ansam ar li, pa finn ena okenn operasion Lev Pake Ale an 2010. Nou ariv eleksion 2014, gouvernman Travayis ale, li ti fer bann rekritman, e gouvernman ki vini apre 2014, gouvernman MSM, Lalians Lepep, li, li fer tir bann dimoun. La, mo pou rakont ou enn anekdot ki'nn pase dan mo prezans. Ou kone sa lepok la, ti ena de senior minister, enn la ti dan ML, enn la ti dan MSM, ki vini, vinn dir koumsa ki pe bizin met bann dimoun deor, parski se lansien rezim ki ti rekrit zot. Mo rapel bien ki le Premie Minis dalor, Sir Anerood Jugnauth, ti dir devan tou sa bann dimoun la. Malgre ki li, li pa ti lider enn parti politik, li ti Premie Minis, li dir koumsa, li dir, "Get sa, zot pe dir bizin met sa bann dimoun la deor, be Travayis la so zanfan, li pa bizin manze li?" Li ti dir koumsa ki seki zot pe fer, zot bizin rapel bien ki olie zot fer dimoun vinn anver zot, zot pe fer dimoun la vinn kont zot, parski kan dimoun la inn perdi travay, toultan li pou raple ki se akoz zot ki li ti perdi sa travay la. Alor sa, se te le Premie Minis a lepok, seki ti dir. Malgre sa, gouvernman Lalians Lepep, bann minis konserne dan zot bann departman, zot ti fer tir bann dimoun. E mo kapav dir ou ki apre sa, 2019, eleksion zeneral, MSM ti la an 2014, MSM regagne an 2019, pena okenn operasion Lev Pake Ale. La, nou ariv an 2024. MSM ale, aster Parti Travayis vinn o pouvwar. Sa kout la, enn minis Travayis vini, vinn dir ou koumsa ki ena 1800 dimoun ki zot pe met deor, 1800 fami ki pou soufer la, aster la, an 2025. Me sa, sa fwa la, se Lalians di Sanzman. Zot inn dir ou, zot inn gagne 60-0, ki zot pou sanz enn sistem. Parey kouma Reform Party inn dir bizin sanz sistem la, zot osi zot inn dir parey. Me la, nou pe trouve ki zot pa pe tenir promes ki zot ti dir ki pa pou met sa bann dimoun la deor. Zot pe ale, zot pe donn let pou dir koumsa ki enn mwa notis, ou aret travay le 15 zin 2025. Me mo fer enn lapel a de dimoun an partikilie dan sa gouvernman Lalians di Sanzman la. Le minis di Travay azordi, Lonorab Reza Uteem. Be ou enn manm di MMM. MMM toultan inn lager pou bann travayer. Me kouma zordi ou pe aksepte ki 1800 travayer perdi travay, 1800 fami ki pou soufer? Kan ou'nn dir ki ou pe vinn sanz enn sistem, ou'nn dir ou enn Lalians di Sanzman, me pena sanzman alor. Deziem dimoun a ki mo fer enn lapel, se a Ashok Subron, ou minis Sekirite Sosial, Lonorab Ashok Subron. Ou enn sindikalis toutlong ou lavi, ou pe dakor la ki ou gouvernman kot ou pe asize zordi, zot pe pran desizion pou al met 1800 dimoun, 1800 travayer deor? Fek la, le 1er me, tou dimoun pe dir kouma bann travayer inportan pou sa pei la, kouma bann travayer kontribie pou sa pei la. Azordi ou pe vini, ou pe vinn dir de semenn apre, fek ena eleksion minisipal, zame pa'nn dir pou met dimoun deor, enn sel kou vini dir 1800 dimoun dan tou lekwin, lerekwin de lil, ki li lavil, ki li rezion riral, tou pe met deor koumsa. Me li telman inzis, ki zot pou manze, zot fami, kouma pou viv? Ena telman de ka de dram imin ladan ki ou bizin rekonsidere seki ou pe al fer. Aster mo pou dir ou, an fonksion seki mwa mo'nn trouve, dan bann dimoun ki nou'nn zwenn, nou pe travay pou met kes lakour, me nou espere ki gouvernman la vinn a de meyer santiman avan ki nou loz sa kes la la. Me zordi mem, 4 er tanto, mo pe zwenn tou bann reprezantan minisipalite Vacoas-Phoenix, mo pe zwenn tou bann reprezantan District Council Savanne, e osi demin bann District Council Grand Port e Pamplemousses. Me konpran bien, avan nou met sa kes la lakour, get bien ki ou pe fer, parski ou'nn dir dimoun la ou pe al sanz enn sistem. Ki dimoun la MSM, ki dimoun la Travayis, ki dimoun la MMM, ki li Reform Party, ki li PMSD, ki li ete. Li pe viv lor enn ti lapey. Li bizin kapav nouri so fami, sirtou ki pei dan enn sitiasion ekonomik difisil. Li pa pe kapav zwenn de bout deza. Aster ou pe dir li koumsa ki ou pe ras sa bouse manze la dan so lasiet. Ou pe dir li koumsa ki dan enn mwa li pa pou ena travay. Me li ena loan pou peye, li ena so bann depans, li ena so zanfan bizin al lekol. Me kouma ou pou fer enn zafer koumsa? E ou pou dir koumsa ki ou pe met enn lord. Ou pa pe met enn lord la. Ena telman anomali dan seki ou pe dir. Mo pran lexanp enn madam dan District Council Grand Port. Li'nn donn mwa tou so bann dokiman la, ki nou'nn etidie, nou met lekip pou asize pou travay. Les mo fer lapopilasion konn enn zafer. Advertisement ti fer le 23 novam 2023. Ou pou trouve advertisement, post of attendant, senior attendant. E lerla li vinn dir ou ki ladat bitwar, se le 6 desam 2023, kot dimoun bizin fer aplikasion. Bann dimoun la inn fer zot aplikasion, me avan sa, mo ti anvi dir ou ki dan sa vacancies la, ena enn dokiman ki atase, e li dir ou ladan, applications are invited from qualified candidates who wish to be considered for appointment as attendant, senior attendant, e li dir ou koumsa ki li pou koumanse lor mem grad ki enn dimoun permanent and pensionable, alor so saler de baz pou 14 725 roupi. Appointment la pou dan enn temporary capacity, e apre, li pou ena laposibilite vinn permanent pensionable. Dan sa ka la, sa dimoun la, so application form, li'nn apply. Kan li fini apply aster, li gagn enn let le 29 zanvie 2024. 29 zanvie 2024, I'm directed by the Local Government Service Commission to refer to your application for the post of attendant, senior attendant. E li dir li koumsa, pe invite li to attend the commission, savedir LGSC, Louis Pasteur Street, Forest Side, lindi le 5 fevriye 2024, 8 er 45 hours, pou fer enn verifikasion de dokiman, premie zafer, e dezieman, pou conduct so interview on the same day. E li dir li bann dokiman ki li bizin amene, birth certificate, marriage certificate, educational relevant certificates, ID, et cetera, certificate of character. E li dir ou koumsa ki apre sa interview la, lerla zot pou avoy li so let si li'nn gagne. Efektivman, le 11 septam 2024, zot avoy li let la pou dir li, I'm directed by the Local Government Service Commission to inform you that the commission has decided to offer you appointment as attendant, senior attendant, in a temporary capacity at the District Council of Grand Port. Li dir ou so saler pou 14 725, parey kouma permanent pensionable. E dan sa let la, lor trwaziem paragraf, li dir ou, subject to satisfactory service, you will be considered for appointment in a substantive capacity. Katriem paragraf, li dir, in the event you are appointed in a substantive capacity and subsequently confirmed in your appointment, your guaranteed salary shall be an initial of a scale and the annual increment will be a variable component which shall be based on overall performance and has to be earned. Lerla, la, resaman, ou trouve le 3 mars 2025, zot avoy enn let sa madam la, I have to inform you that you have been convened for a medical examination le merkredi 5 mars 2025, 8 er 30 gramatin at Mahebourg Hospital. You should bring along your appointment card ek ou NIC. Ou'nn apel dimoun la pou tes medikal tou. Le 3 mars 2025 la, sa se sou le nouvo rezim. Aster, ou avoy li enn let le 16 me, vandredi, seki inn arive la, 2025, e ou dir li koumsa ki so appointment as attendant, senior attendant on a month-to-month basis will come to an end le 15 zin 2025. San ou donn li rezon, san ou explik li kifer, ou dir li aster, li'nn travay tou sa letan la, Li'nn al fer tes medikal, ou'nn dir li ki apre enn sertin tan, ou pou konsider pou apwint li in a substantive capacity. La, ou nek vini, ou dir li, ou'nn met li deor, ou pe donn li enn mwa notis, so dernie zour travay, le 15 zin 2025. Me kifer? Kifer ou pe met li deor? Pou ki rezon ou pe met li deor? Sa pa'nn dir vandredi. Me apre tou seki inn arive vandredi, nou'nn gagn de minis de la Repiblik ki'nn fer de konferans de pres, le minis Woodjit e le minis di Travay, Reza Uteem, ki'nn vinn dir ou, si nou konpran bien, ki finn ena enn espes de maldonn o nivo di chairman de la LGSC a lepok, e zot vinn dir ou bann zafer ki pankor prouve ziska zordi, sipa li'nn zwenn dimoun dan so lakaz pou li fer interview, sipa ki zafer, parski tou dimoun ki nou, nou'nn zwenn, tou inn al devan board LGSC, parey kouma ou'nn trouve dan let ki mo'nn montre ou, dan Forest Side laba, e inn fer zot interview, ti ena vacancy, ti ena advertisement, zot inn al interview, zot inn gagn zot travay, ena inn apel zot pou fer tes medikal, e aster ou pe met zot deor san donn zot okenn rezon. Rezon ki de minis pe explike, se ki finn ena chairman a lepok ki'nn fer sertin maldonn ki zot, zot pe dir, aster zot pe avoy FCC pou al fer lanket. Apre zot pe dir ou, zot inn gagn enn advice ar SLO ki dir ou sa kontra la aster, tou sa kontra ek tou seki inn arive la, li ilegal. Pou 1800 dimoun, li ilegal. 1800 fami, li ilegal. Me mo anvi poz sertin kestion ki mo sir ki lapopilasion osi pou poz li. Premierman, kisannla ki'nn fer lanket pou trouve li ilegal? Ou'nn dir aster ki ou pe avoy sa FCC, ou pankor apel chairman la pou donn so explikasion laba, ki li pou explike, ki li pa pou explike, ki FCC so konklizion pou ete, nou napa kone. Me avan ou fer lanket, ou fini met dimoun deor ou? Enn mwa notis ou fini done depi avan? Deziem zafer, ou pe dir ou gagn advice ar State Law Office, kontra ilegal. Si State Law Office inn donn ou advice, se enn legal advice. Desizion se ou ki pran, aksion se ou ki pran. Ou gagn drwa swazir pou al dapre legal advice, ouswa pou pa al dapre legal advice dan lintere piblik. Sa ou desizion, kouma enn gouvernman di sanzman. Advice de SLO, se pa enn zizman de lakour sa. Li pa kapav vinn dir ou kontra ilegal. Li kapav dir ou li pe sispekte ki kontra la ilegal. Li kapav dir ou li panse kontra la ilegal. Me li pa kapav dir ou ki kontra la ilegal. Parski kontra la vinn ilegal kan lakour de zistis dekret li ilegal. E ou pa gagn drwa met dimoun deor avan ki dimoun la, premierman, gagn enn explikasion kifer ou pe met li deor. Dezieman, si ou pe dir lot dimoun inn fote, ou pa kapav pran lot la, la so fot, ou vinn met li lor latet sa bann ti dimoun la. Sa nimero 2, ki li, li'nn fer tou prosedir kouma bizin fer, dan manier ki bizin fer. E trwazieman, seki pli inportan, kisannla ki'nn fer lanket, ou mem ou'nn dir sa board LGSC la inn fek rekonstitie, e FCC so lanket pankor konklir kwa ki se swa. Aster, dan 1800 dimoun la, tou le 1800 ti al dan lakaz chairman? Ouswa ou kapav dir ena enn de dimoun ladan ki an konplisite avek chairman inn fote. Me ou pran aksion kont sa enn de dimoun la. Ou pa kapav pran aksion kont, an vrak koumsa, kont 1800 dimoun dan tou le kartie de lil. Kouma ou kapav fer enn zafer koumsa? Ou'nn dir ou enn lalians di sanzman. Ou pou sanz enn sistem dan sa pei la. Pena sanzman, ou pa pe sanz nanye si ou pou pran bann aksion koumsa. Mo dir ou, mes chers compatriotes, vandredi, mo'nn avoy enn mesaz par WhatsApp o minis di Travay. Malerezman, li pa'nn reponn mwa, probableman li pa'nn gagn letan. Me selman, mo'nn get so konferans de pres. Me an tout imilite, mo pe redemann li rekonsider seki pe arive, parski kan ou'nn vinn minis di Travay, ou'nn vinn minis di Travay pou tou travayer morisien, ke se swa travayer ki res dan lenor, dan lesid, dan les, dan lwes, ki li dan lavil, ki li dan lakanpagn, ki enn travayer ki siport Parti Travayis, ouswa parti MMM, oubien parti MSM, PMSD, Reform, pe inport. Mo pe trouve ena dimoun lor internet pe met bann zafer Misie Moustas, et cetera. Me sa bann dimoun la, kot finn ena bann ka spesifik, kot inn fote, pran aksion kont sa bann dimoun la. Ou pa kapav pran aksion kont tou le 1800 fami enn sel kou koumsa. Alor, mo pe demann le minis di Travay, an tout imilite, avan ki nou loz sa kes la lakour, nou anvi zwenn ar ou pou explik ou ki solision ena, kouma nou kapav remedie sa sitiasion la, kouma nou kapav fer de sort ki sa 1800 fami la napa soufer. Si ou pe anvi vremem trouv enn solision, nou, nou dakor pou kolabore, pou koopere, pou propoze, pou sigzere, pou ki nou kapav trouv enn solision. Si ou pa pou fer li sa semenn la, nou pena okenn lot swa, nou pou bizin met tou devan Lakour Siprem. E mo kapav dir ou la, zordi 4 er, taler mo pou al zwenn tou bann reprezantan minisipalite Vacoas Phoenix ek bann reprezantan District Council Grand Port e osi District Council Savanne, demin Pamplemousses, pou ki nou loz nou bann kes devan lakour, parski ena inzistis. Me mo refer lapel la, si ou ena anvi vremem montre dimoun ki ou la pou travay pou lapopilasion e ki ou kontan lepep, e ki ou pou travay pou tou sa bann dimoun la, indepandaman de zot kouler politik, de zot kominote, de zot rezion kot zot reste dan Moris, fer enn zes pozitif. Montre ki ou ena santiman, montre ki ou ena lemosion, montre ki ou kontan dimoun. Nou zwenn sa semenn la, nou trouv solision e nou aret sa problem la. Mersi boukou.